Siema, witajcie na następnej wyprawie. Pewnie kojarzycie nazwę Mercedes. A za naszymi plecami jest willa człowieka, który wymyślił nazwę tej marki, ale nie tylko, bo takich niuansów jest więcej, więc chodźmy do środka. Zapraszamy na ten urbex, bo będzie ciekawie. Ale zacznijmy od początku, jak powstał ten budynek. Mianowicie w połowie XIX wieku burmistrz Kahn kazał zlecić takie wspaniałe połączenie angielskiej rezydencji i takiego francuskiego szyku i dookoła tej rezydencji zrobił 1000-hektarowy park. Ale po jakimś czasie stwierdzili, że ta rezydencja jest za duża jak dla jednej osoby i przekształcono to w hotel. Hotel, który jak na tamte czasy i w tamtejszych przewodnikach było opisywane jako hotel The Orient. I był naprawdę wspaniale oceniany, więc nic, tylko wejść do środka. Ale co to miejsce ma wspólnego z samym Mercedesem? A mianowicie musimy wrócić do roku 1853, w którym to rodzi się Emil Jelinek, a mianowicie jest to miasto Lipsk, syn bogatego rabina. Na początku Emil, jako że był lekko niesforny, no to skończył podstawówkę, ale z gimnazjum już go wyrzucili. We francuskiej szkole uciekł z niej. Potem trafił do kolei, w której pracował, ale po 2 latach znowu go wyrzucili, aż dochodzimy do momentu, kiedy to tata, bogaty rabin, załatwia mu pracę w konsulu austro-węgierskim w Maroku. Budynek jest rzeczywiście w słabym stanie, sprawdźmy, gdzie rzeczywiście da się wejść, no i finalnie pojedziemy pożegnać Jelinka na cmentarzu. Tak zróbmy. No to może ty poszukaj piwnic, jeśli jeszcze tutaj coś takiego zostało, a ja wejdę do środka i pokażę wam, jak ta rudera wygląda z wewnątrz. Pałac rudera. No to w kontakcie. No powiem wam, że miejsce naprawdę w słabym stanie. Tutaj były kiedyś schody, ale dokąd one prowadziły, tego nie wiem. Łukasz poszedł szukać jakichś piwnic, a przed chwilą ja znalazłem jakieś przejście podziemne. Tutaj była fontanna, ale widzicie, że to był jakiś schłod. Ale teraz już nawet ludzie tutaj nie chcą mieszkać. Widzicie czemu. Jestem chyba w najlepszym miejscu, czyli w jakichś piwnicach. Tam przejście na drugą stronę, choć też bez sensu, po co tamtędy przechodzić. Niestety spóźniliśmy się o wiele lat, najprawdopodobniej tu niedawno był pożar, który zmasakrował górne piętra. No i niestety nie możemy wam pokazać piękna tego budynku, ale zobaczcie, jakieś tam jeszcze pozostałości zostały. Tu prawdopodobnie jest jakaś skrzynka od prądu, coś takiego. Sama skorupa zresztą budynku, no tak jak widzieliście, ujęcie z drona jest przepiękna, no ale żeby odrestaurować ten piękny pałac, to naprawdę, szczerze mówiąc, nie wiem, czy to jest wykonalne. Chyba po prostu lokalne władze czekają, aż to wszystko po prostu samo zniszczeje, bo sami nie wiedzą, co z tym mają zrobić. Tu wszędzie był pożar, ale zobaczcie, jaki musiał być ogień, że są nawet osmolone palmy 20 metrów od wejścia od budynku. Czyli naprawdę ogromny pożar musiał trawić to miejsce. I zobaczmy, co jest tam. Może właśnie jakoś wejście do piwnic jest i właśnie stamtąd zaczęło się palić. Stąd są te osmolone palmy. Rzeczywiście tam jest jakieś zejście na dół. Zresztą zobaczcie, tu przez długi czas, nawet jeszcze za czasów jak się dało wejść do środka, widać, że była po prostu trollownia, ludzie przychodzili, robili imprezy i tak dalej. Więc prawdopodobnie ktoś robił ognisko, bawił się, od tego zajął się pożar. Ewentualnie jacyś bezdomni tutaj nocowali. I oni właśnie wywołali ten pożar. O, i tu jest chyba zejście do piwnic pode mną. Kurde, naprawdę szkoda, że takie miejsca niszczają, szczególnie takie miejsca, szczególnie takie historyczne miejsca. Ale jak dalej potoczyła się historia tej willi i Mercedesa? Jelinek z czasem osiada w stolicy Austrii i zaczyna grać na giełdzie, dorabiając się dużych pieniędzy i kontaktów w branży motoryzacyjnej. Kupuje też tę willę, w której dziś się znajdujemy. Czas leci, a Emil w 1900 roku zasiada w radzie nadzorczej firmy Daimler, produkującej samochody, łodzie, silniki, sterowce i inne maszyny spalinowe. Emil jednak największy interes widzi w autach. Poleca więc, aby stworzyć pierwszy testowy pojazd, którego zadaniem będzie wygrać wyścig z francuską konkurencją. I tak też się stanie. Pierwszy 35-konny silnik połączony z 4-biegową skrzynią ląduje w nadwoziu. Nadwoziu samochodu nazwanego Mercedes.
A właśnie dlaczego Mercedes, a nie na przykład Daimler? Z dwóch powodów. Po pierwsze chciał uhonorować swoją najmłodszą córkę, która w Francji uchodziła za synonim piękna i była bardzo dobrze kojarzona. Ale to jest bardziej pragmatycznego powodu. Przede wszystkim chciał sprzedawać te samochody na rynku francuskim. I nie chciał, żeby kojarzyły się z niemiecką nazwą, więc wybrał nazwę Mercedes. Zobaczcie, jak to wygląda. W ogóle jak jakiś opuszczony klasztor. Mimo tych zniszczeń, to ma taki klimat, że to nas poprowadzi. W ogóle to jest jakaś łaźnia, tak mi się wydaje. Widzicie? Tu jakby jest taki długi zlew i z tych rur mogła lecieć jakaś woda. A pamiętajcie, że no, pałac jest z drugiej połowy XIX wieku, więc dosyć sędziwy. Jakieś tunele. Pomimo to, że trochę wygląda to jak skłot, to nawet tu nie śmierdzi, przynajmniej na chwilę. Przynajmniej na tą chwilę. Co mamy tutaj? Wejście do środka i wchodzimy do jakiejś kuchni. O, szalik. Widzicie, co to za drużyna? Olympiakos. I to mi się podoba. W ogóle musimy uważać, bo to są kanały właśnie te techniczne. Ale widzicie, w piwnicy chyba w najlepszym stanie zostały, bo te, możemy sobie wyobrazić, jak wyglądały te kopuły nad nami. I one rzeczywiście są zachowane w miarę dobrym stanie. Swoją drogą też jeszcze jedna ciekawostka a propos ogrodu. Tu się znajdowało ponad 30 000 róży, czyli coś dla Kuby, bo botanik, więc gdzieś by tu latał po ogrodzie i sobie wyskubywał te kwiatki. Ale nie zmienia to faktu, że naprawdę teren przeogromny i tym bardziej jest smutne, że miejsce z taką historią skończyło w taki sposób. A tu chyba są łaźnie. Jakiś ptak się ze mnie śmieje. A może 20 000 róży? Śmieję się sam z tej strony, więc trzymamy się liczby 30. Dobra, idziemy dalej. O, to ewidentnie ktoś bał. To nie wiem, do czego to może służyć. Ciekawy jestem, jak dawno temu ktoś sobie to zrobił miejsce na spanko. No trochę strach po tym chodzić. Tym bardziej, że... A, to jest tam, te schody są zamurowane. Tym bardziej, że góra jest cała zawalona. Więc za wiele tutaj nie ma. Tutaj jeszcze można przejść. Zobaczcie, jakie piece stare. Naprawdę fajnie to wygląda. Tu jeszcze ciekawostka. Widać, że ten budynek był przerabiany wielokrotnie, a przynajmniej raz, bo zobaczcie, tutaj były schody, które prowadzą donikąd, do Narni. A tak serio widać, że były przebudowane. Ewentualnie prowadziły gdzieś tutaj wyżej, ale moim zdaniem chyba właśnie, że tu piętro było. Też tak mogło być. W sumie nie widać, żeby gdzieś to było zabudowywane. Więc może to właśnie schody prowadzące na jakieś pięterko. No i tu ewidentnie były właśnie łaźnie, ewentualnie coś po prostu zwykłe. Może nie ubikacja, ale miejsce, gdzie można było umyć ręce. I rzeczywiście chodząc po tych miejscach musimy uważać. Bo zobaczcie, chociaż te miejsca są w najlepszym stanie. Widać, że też pożar tutaj był. Te półkoliste sufity. O, i tu chyba kuchnia była. Półkoliste sufity. O, tutaj ktoś sobie mieszkał. Siema. Dzień dobry. Tam są fajne piece, ale nic poza tym, więc próbuję pójść tutaj na górę. A widziałeś schody donikąd? Tak, widziałem. Są zablokowane. A ty tam już byłeś? Nie, dopiero przyszedłem. I zobaczcie, 3 podwindy, czyli prawdopodobnie były tutaj kuchnie i tutaj jedzenie się na górę wdawało. Ja tego nie ogarnąłem. Spójrzcie, jak wygląda właśnie pierwsze piętro. To pierwsze piętro wygląda tak, że możesz zobaczyć wszystkie kolejne. I tą wieżyczkę. No niestety bardzo źle to wygląda. Myślałem, że nie będzie to aż tak w złym stanie. Czyli tak, wyszliśmy od stron technicznych już do głównych tych pomieszczeń hotelowych. Ale w sumie jak to przez jakiś czas było właśnie pałac rodziny królewskiej z Arabii Saudyjskiej, więc rzeczywiście mogli tutaj hotel na swój pałac przerobić. No i zobaczcie, w jakim to jest stanie niestety. Całe podłogi są zbutwiałe.
to lada moment wszystko się zawali, więc w sumie nie jest zbyt mądre chodzić się po tym, szczególnie, że czuć zapach spalenizny. No i daje tu maks 2-3 lata, aż niestety to się wszystko zawali. Niestety. Ciekawa historia, bo w ogóle nie wiem, czy wiecie, albo wiedzieliście o tej historii nazwy Mercedesa, ale na pewno dzięki temu filmowi będziecie mogli się pochwalić i powiedzieć: wiem, czemu Mercedes nazywa się Mercedes i skąd pochodzi ta nazwa. Spójrzcie, normalnie bym się trochę bardziej wcześniej ucieszył, no ale jest to fortepian, albo są to pozostałości po jakimś fortepianie. Boli mnie, że na te balkony nie możemy wyjść, ani na te wieżyczki. Słuchajcie, te kolumny i obok te palmy naprawdę mega wrażenie robi. Kolejny dowód na to, że natura zawsze odbierze swoje. Zobaczcie, budynek opuszczony od kilkudziesięciu lat, nikt tego nie remontuje i zobaczcie, jak drzewo puściło sobie korzenie właśnie przez te kolumny i mało tego, ono je rozbija, więc to będzie kolejny powód na to, żeby to wszystko się rozsadziło z czasem. Mistycyzm tego miejsca jest przeogromny, lecz niestety to, co widzicie, jest straszne. Miejsce zostało spalone zapewne przez tych bezdomnych, którzy mieszkali pod tym budynkiem. Z tych skłotów, które widzieliście, tędy już nie przejdę dalej. No i tyle. Ale w sumie, jak to mówią, szczęście sprzyja głupszym. Może jakimś cudem gdzieś ostały się jeszcze jakieś schody, przynajmniej na te piętra. Przynajmniej warto próbować się pokręcić, chociaż w sumie rzeczywiście to było głupie, gdybyśmy weszli na górę, stąd patrząc po stanie podłogi. I zobaczcie, łóżko czy jest spalone. Tak rozmieniam, czy jakimś cudem gdzieś klatka schodowa, cokolwiek zostało, żeby wejść wyżej. Klatka schodowa była na samym środku. Tam są jeszcze, pokażę ci. Jak przejdziemy tutaj, zostało niewiele ścian. Cały ten gruz jest właśnie tutaj, my po nim chodzimy, a schody były tutaj. Aha. No i w sumie widać, że takie spalone tylko podstawy od tych schodów. No i ten kształt od klatki schodowej, o której mówisz. Po tym, jak pałac został skonfiskowany Jelinkowy, po wielu latach trafił on w ręce rodziny królewskiej z Arabii Saudyjskiej, a później już tylko coraz bardziej niszczał, aż stało się z nim to, co się stało. W tym momencie jest to rudera, którą przejęło miasto, w którym się znajdujemy, no ale z jednych z ciekawostek, no to Jelinek zakończył swój żywot, pojechał do Genewy, gdzie tam zmarł, ale jego grób jest tutaj, w Nicei. Grób człowieka, dzięki któremu Mercedes ma nazwę Mercedes. I tutaj kończy się nasza wyprawa po willi Mercedesa. Serdecznie dziękujemy wszystkim osobom wspierającym naszą pasję na Patronite, bo to właśnie dzięki Wam udaje się realizować te wspaniałe wyprawy. Jak widać, nie tylko po Polsce. Przypominam Wam, że możecie zobaczyć nas nie tylko na YouTubie, ale też i w programie Wielka Ucieczka na antenie TV4. Emisja nowych odcinków w niedzielę o 22 oraz środy o 21. Do zobaczenia na następnej wyprawie. Cięcie. Wielka Ucieczka w środę o 21 w Czwórce.